Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Caer. Iqkar paw nae jawr nae hawdawq aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni uqcif paw laqkhaq caer-awq laer nawq cawq-eu ma de lawq. Nymrcif nar, yawqjawr yawq lof-aer maqngeur ya lawq. Aernaeq nar-eu aqnyir saqlaq daq-iq lar-eu lavkav aryamq jir ngeur-a lawq. Aerkhawf ni, nymrcif nar aqkaq yaer lawq, aqjeq mirnae nga nar, aernaeq nar nymr gaq nan tsaq-a. Aerkhawf heucawq lafkhoer aqma yawmuiq jav mirnae ngaq tiq ghaq nymrcif janr tiqkawv lof-aer, aqma ma lawr nae shir guiqlanq dawq maeq gar khawf ni narhaq lar-awr nae, nymrcif ghaq yuf keuv ma laer heulof-aer kurcawq ni khawf ni ngeur ma lawq. Iqkar paw nae jawr nae hawdawq aqyuif nyir yawq tersar aqjox lawr maqsiq-a lawq. Gaqlar nar gaqlar, maqgaq nar maqgaq nya, aerkhawf nae laf-eu lawq. Heucawq lafkhoer aqma yawmuiq jav mirnae lawq, yawqha navluf lawq laer khawf ni tiqkawv kurcawq ma de lawq. Jaqkaq nar kar-eu lawq laer heulof maqbi siq jaq-eu ma lawq. Teumirnae nymrcif dawq maeq-a tiq gar tiq-eu nae tiq ma. Nawr sheuqghae naeqlaf siq. Aryamq yamq lafkhoer lavsuf saqlar-eu jeq, maqmuiq maqjaq-eu dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqcae ma. Miqyaer-or, nymrcif aryamq-eu danqbae geur jeq arsaq saqngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Uqcif paw laqkhaq shaer-awq. Uqcif paw laqkhaq shaer-awq. Maqgaq nya. Aqli uqcif paw laqkhaq shaer-awq. Aqbur uqcif paw laqkhaq shaer-awq. Yawqha navluf uqcif paw laqkhaq shaer-awq. Miqyaer yawmuiq. Yawqjawr navluf. Miqyaer yawqjawr navluf muiq mae-awr lor-e. Haeq heu-ar car sheuq gar maqlaer siq khoer haeq ngar nawmaf-anr bae nuima laeqhmq ma. Laeqhmq ma le. Jaceuq-eu tiq nyiq smr oe ngaq laer ir ma de. Jaceuq-eu tiq, jaceuq-eu tiq, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu oe, jaceuq-eu ngaq. Haleluya! Awr lor-e. Aqgar aqduimaf lafkhawf taef-aer gar nae nyae nyae-aer Sanqpaq Miqyaer-anr car-eu jaceuq ma awr lor-e. Maernmr paw nae laf nawq mawrnya ni, nymrma paw nae laf nawq hageuf nya ni, narbaw paw nae laf nawq gaqnya ni, Yeqsur panmaeq naeqlaf, Yeqsur panmaeq naeqlaf. Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr shawrba nya mae, dawqpae le-awr Yeqsur myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr sarjax zif-eu mae, dawqpae le-awr Yeqsur myavpyawr panmaeq naeqlaf-eu gar haw ma. Lawr paw nae yawshaef bimawr naeqlaf, shawrdzeur paw nae nawq-euq lawrle-awq. Mqtav dae paw nae nawq-euq saflar bi-awr, Yeqsur panmaeq naeqlaf, Yeqsur panmaeq naeqlaf. Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr shawrba nya mae, dawqpae le-awr Yeqsur myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr sarjax zif-eu mae, dawqpae le-awr Yeqsur myavpyawr panmaeq naeqlaf-eu gar haw ma. Shawr mae, shawr mae, Miqyaer shawr mae, haleluya. Haleluya, Miqyaer heugar dzawr mae. Shawr nga, nawq-aq shawr nga. Haleluya, ngaq-euq Yawshawr Miqyaer shawr mae. Shawr mae, Miqyaer shawr mae. Haleluya, Miqyaer heugar dzawr mae. Shawr nga, nawq-aq shawr nga. Haleluya, ngaq-euq Yawshawr Miqyaer. Miqyaer dzawr, heugar dzawr, Miqyaer dzawr, shawrba nya-eu mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawle ma. Miqyaer dzawr, heugar dzawr, Miqyaer dzawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawr panmaeq naeq laf-eu gar hawr ma. Miqyaer dzawr, heugar dzawr. Aqmeq lawq, Miqyaer heugar dzawr, yawqgar navluf dzawr mae arlawq-eq. Ngar Jarlif tiqdeuv gui ma arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 13 heulof-aer tsaq mae. Nymq-mr-aq, jan-anr jeq, noeqtmq-eu jeq, gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Aerkhawf, heu smr jeq-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, gaq-eu jeq mae. Aqduimaf Jarlif heudeuq tiqkawv lof-aer par tanr lar ma siq arlawq-eq. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 13. Nymq-mr-aq, jan-anr jeq, noeqtmq-eu jeq, gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Aerkhawf, heu smr jeq-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, gaq-eu jeq mae. Heu smr jeq lafkhoer nae aqgeu jeq huiqdzaeq laer? Gaq-eu jeq mae arlawq-eq. Khoermirnae aqduimaf bi gaq nya lar mawf mir-a. Aqduimaf daef davlef gharduq tsaqler jawrler nya gharduq. Khoermirnae aqduimaf ngar noeqtmq duq laer tiqkawv lof-aer par car ma siq arlawq. Byanlawq lawq maqjav-awr, maqcaev nya ni shaq. Gawqdzawq yawgawr jav-awr, maqshanq dav sheuq ngae. Noeqtmq dzer maqjav, mqpaw ghawrleur-awr nae, yawzanq lafkhoer nawq-eu shawr myanr kov ma. Saqyanq yawzanq khoer-anr nawr ghawqshaq gaq-eu jeq, yawshaef byale-awr nae byalar shawq. Lafyaq-euq khoertav guiqlanq gar mrleur, Yeqsur Kali ngar noeqtmq dov. Nawq ghawqshaq gaq-eu jeq maqdzaq jir coer ni jav. Nawq guiqlanq yawdzanr arnavni huiq nga. Yawshaef khanqsaer byae-awr ngaq iqbax gharduq, Miqyaer pyeuf khawf daqgar hawsher daq. Lafyaq baqdanae nymrkar khof dzae ya, nymr ngar Sanqpaq-euq zaq byanlar shawq. Nuigaq khof ghaq-awr nawq ngaq yawsanr mae. Yeqsur Kali ngar noeqtmq dov. Haleluya, ngaq-euq kakhof ghaq dzaq sheuq ma. Haleluya, maqpar gov maqshir-eu dzae-a. Shir-eu smr taq-eu dzae nae lar, maqhuiq tsawrmyanr ngaq ghoe ma. Yeqsur Kali ngar noeqtmq dov. Guiqlanq kakhof ghaq jaceuq ma. Haleluya. Maqpar gov maqshir dzae-awr, shir smr dzaq-eu dzaeq naeq lar. Baoq huiq tsawrmyanr ngaq ghoe ma, Yeqsur Kali. Nyanoer tsmr deuq, uqshawq pansar jav, danqdeuq byanlar shawq, baqpanq tsaq ghawrmawr tsawrlar naeq shawq, yawdzanq-eu lafkhoer aqlaf dzaqshir dzae, lmqbymr-eu baoq-anr ngar ghaqler dzae ma. Uqshawq pansar jav, danqdeuq byanlar shawq, baqpanq tsaq ghawrmawr tsawrlar naeq shawq, yawdzanq-eu lafkhoer aqlaf dzaqshir dzae, lmqbymr-eu baoq-anr ngar ghaqler dzae-eu ma. Lmqbymr-eu baoq-anr ngar ghaqler dzae-eu ma. Sanqpaq Yeqsur ghaqler dzae-eu ma. Haleluya. Ngaq kakhof ghaq jaceuq ma. Haleluya. Maqpar gov maqshir dzae-awr, shir smr dzaq-eu dzaeq naeq lar. Baoq huiq tsawrmyanr ngaq ghoe ma, Yeqsur Kali. Nyanoer tsmr deuq, haleluya, haleluya. Ngaq kakhof ghaq jaceuq ma. Haleluya. Maqpar gov maqshir dzae-awr, shir smr dzaq-eu dzaeq naeq lar. Baoq huiq tsawrmyanr ngaq ghoe ma, Yeqsur Kali. Nyanoer tsmr deuq, Yeqsur Kali. Nyanoer tsmr deuq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq ma, Aqda Miqyaer-or, haeq heugar iqnan navgaq nawr ngamaf naeq jawr nae ngamaf-anr sheuqnaeq naeq mirnae guiqlanq ma. Aqda-or, haeq ghawqmya pov ngamaf shaqzanq yamawr ngae maqkaq, Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf tiqgar-iq maqir ni pyeuf-ir nya mir-a, noeq maqdov ni khawf ni pyeuf-ir nya mir-a. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, haeq Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngamaf noeqtmq duq jeq pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, haeq nawr ngamaf nae aqmyanluf jawr, ngamaf nae yawzamq navluf ngamaf bae sheuqghae nae hawpir naeqlaf mirnae Aqda-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqda-or, haeq nymrcif aryaq lafkhoer ngamaf yajanr davlef-eu ardeuv artiv yawqdzer dzaq navluf, Aqda Miqyaer-or, haeq nawr ngamaf khoertav jawr nae yawsaqlaq-awr, haeq ngamaf bae nae sheuqghae nae bosav naeqlaf laer, sawqtawv Sanqpaq Yeqsur khanqsaer mr-aer nae guiqlanq shar ma. Lafkawr taef nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma-awr lor-eq. Nymq-mr aryaq lafkhoer nar, aqma nae shir bae nae aryaq miqnaeq ma-awr lawq. Aqyawf ganni aqduimaf-anr bae nae saqlaq pawdzer dzar bidzaq lar jeq pyeuf mae la. Aqma-anr bae lafkawr taef nae hageuf ma-awr lor-eq. โอเค ทุกคนอ่านนี้ให้แม่แนนซี่ได้ไหม Happy Valentine's Day จริงๆ วันวาเลนไทน์จะเป็นวันศุกร์นี้ แต่เรามีประชุมสตรีวันศุกร์นี้ แล้วก็ครอบครัวของเรามีวัฒนธรรมที่จะฉลองวาเลนไทน์ด้วย แล้วก็เราตัดสินใจจะให้คืนนี้เป็นวันที่เราฉลองวันวาเลนไทน์ Gar heu Happy Valentine Day laer taq ngaq arlawq. Aermawf nar beu, aqmyanr myanr yawkhof navluf nar, aqdui paeqyaq lawr, aqdui paeqyaq yawkhof navluf heulof-aer janr jeq javle. Heukhof gharduq nar วันศุกร์ ngae nan tsaq nga de, ngaq nan ngae mir lawr. Aerkhawf ni-a ngaq nan ngae mir aqma yawbui jav-eu baqda mirnae, nymrcif aqdui paeqyaq tiqkawv lof-aer aryamq yur ma laer heulof-aer bawqtsaev-awr nae, aqduimaf nae dzoerlar jeq pyeuf ma arlawq. วัน Valentine Day เป็นเกี่ยวกับอะไร Valentine arnan heu aqjeq-anr taf-a jeq. ถูกต้อง วัน Valentine Heujeq lawr, lafkhawf tiqpov taev sher. Nyiq pov. Mirnae narhaq-awr, narhaq, haiq laer narhaq ngae taef-aer khof paq ngae taef-aer khof lawq de. Laer maqja ni lawr, ok. วัน Valentine เป็นเกี่ยวกับความรัก ทุกคนชอบความรัก เมื่อเราดูหนัง ทุกคนอยากรู้ใครเป็นนางเอก ใครเป็นพระเอก แล้วก็ โอ้ เมื่อนางเอกกับพระเอกมาอยู่ด้วยกัน ทุกคน โอ้ ตื่นเต้นมาก Valentine nar gaq-eu garkawv tafler mae arlawr. Gaq-eu jeq-anr maqya ler-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawqghaq navluf gaq-eu jeq-anr za mawf mae arlawr. Nar naq-anr hawngae maqaer, lafkhawv hawngae maqaer, พระเอก นางเอก har ngeur mawrlar mae lawr arlawr. Nyiq ghaq jawrle nar beu-eu nya nya gaq nga jeq nga laer garkawv heu-anr nae aqduimaf parhaw muiqdzaeq mae arlawr. จริงๆ ทุกคนหิวความรัก ทุกคนมีบางสิ่งเมื่อพระเจ้าสร้างเรา เราหิว เราอยากได้รับความรัก Aqduimaf yawqghaq navluf-eu gar aertaq-eu aqdui ha dawqtawvluf gaq-eu jeq-anr maef mae laer lawr, heulof boftaq ngaq de arlawr. Aermawf nar, gaq-eu jeq-anr maef-eu saevdzeuf heu-aq Miqyaer nae aqduimaf-anr bae anr taq-euq jeq pyeuf nga arlawr. โอเค เมย์ทำนี้หลายรอบ หลายคนเห็นนี้ แต่เมย์จะใช้แป๊บเดียวพูดกับเด็กคืนนี้ โอ้ โอเค ขอโทษ นี่ ทุกคนเรามีถังที่อยู่ข้างในเรา แบบรถหรือมอเตอร์ไซค์มีถังที่เราใส่น้ำมัน ถ้าว่ารถของเรามีน้ำมันวิ่งเร็วได้ ใจของเรามีถังด้วย เมื่อเรามีความรัก เราเป็นคนสมบูรณ์ เราวิ่งไกลได้ Aqduimaf-euq mawrdo-euq lafkhoer arlawr, nuima-euq lafkhoer, naqmaf dawv-eu keuka bawqkeuv lokeu-anr anr-eu lof-anr anr lof-aer urluf nga arlawr nar, aqdui ha-euq nuima-euq lafkhoer yadawv-eu naqmaf khoer-a jeq nga nar gaq-eu jeq pyeuf nga arlawr. โอเค เมย์จะใช้เวลาแป๊บเดียวคุยกับเด็ก โอเค ทุกคนเคยเห็นนี้ โอเค Aqduimaf bar heu mawr haw-eu taef arlawr, zaqtir yaqtawr อนุบาลถึง ป.3 ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น เราเคยเห็นภาพนี้ใช่ไหมคะ โอเค เมื่อเราดูสีเขียว เรา สีเขียวเป็นอยู่ที่ไหน อยู่ที่มือใช่ไหม แล้วก็ถ้าว่าคนอื่นมา แล้วก็อยากจับมือของเรา นี่เป็นดี สัมผัสที่ดี เมื่อเรามีเพื่อนจับมือดี โอเค โอเค ดูสีเหลือง โอเค บางครั้งสีเหลืองเพื่อนทำได้ แต่บางคนไม่ชอบ Ok, aqduimaf heugar mawrlar mir-a laq, สีเขียว nar beu, toeqciv nya mae laer mawf-eu geuf nga de. Toeqciv-eu maqbanq maqlaeq-a laer urshawr ma lor. Toeqciv nya-eu gar gar jav nga nar laf lawr laf caf ma caf-ir nya mae-aq. Ok, aerkhawf ni-aq, yawshuir heugar nar maqbi toeqciv mawf nga lawr. Mr-or jeq maqbi toeqciv mawf-eu aermawf nar, ngaq-anr toeqciv lar-awq maqbi toeqciv mawf-eu yawjeq majeq. Sarsuq jawrgar har ngeur ghaq ngaq baqbaq-anr maeqshaw shaw lar nya mae-aq. Aqjeq mirnae, maqya ler mirnae lawr, teumirnae สีเหลือง laer aertaq ngaq lawr arlawr. บางครั้งเด็กที่ไม่ได้รับความรักเมื่อเป็นเด็ก คนอื่นจะเข้ามาในชีวิตเป็นผู้ใหญ่ร่วมให้เขาเรียกว่าความรัก แล้วก็วุ่นวายกับตัวไม่ถูก แล้วก็เราอยากบอกเด็ก เราที่มีสีแดง เราไม่ให้คนอื่นสัมผัสแล้วก็วุ่นวาย เรามีอำนาจบอกว่า หยุด ไม่ทำ Nymrsanr pov-aq yawner deuq-anr bae oekeuv maqdae arlawr. Aermawf-eu nar ghawqmya pov zaqtir zaqtawr yawzaq-ar lawr ngae nae aqma aqda maqjawr gaq-eu jeq maqza-euq teu, tsawrkhav oe-awr ciqle sawvle, hangeur jeq-anr toeqciv le-eu teugar-anr, aqduimaf ngar maqgeuf ngaq-anr taq toeqciv lar laer yawqhar yawqha khmq nya nga lawr arlawr. เราต้องระวัง เราต้องปกป้องเด็ก เพราะว่าเด็กหลายคนเมื่อตัวเล็ก เขาไม่รู้แล้วก็สับสน นี่เมื่อมีคนมาสัมผัสตัวของคุณ รู้พูดสำหรับ ตัวของคุณไม่ถูก เราไม่ต้องอดทนนี้ เราหยุดแล้วก็วิ่งไปหาผู้ใหญ่แล้วก็บอกว่าเขาทำผิด Teumirnae aqduimaf zaqdeuq lawr, arlawq, nawq-anr bae toeqciv lar ngae, nuima maqsar nya laer ngeur nar, nawr bi toeqciv bi toeqciv maqya jawr nga. Gurkhar le-aer nae aqsur ghaq-anr bi cawba le laer nawr ya caev-iq nga, arlawq. แล้วก็บางครั้งรู้ผู้ชายชอบเล่นด้วยกัน บางครั้งผู้ชายเล่นด้วยกันแล้วก็จับตัวของคนอื่น ในครอบครัวของเรานี่ไม่สุภาพ นี่เราเป็นครอบครัวที่รักพระเจ้า แล้วก็เราจะไม่เล่นแบบนี้ แล้วก็พูดแบบนี้ นี่เป็นลามก Aqli cawqcawq aqli jir ni lawr, arlawq, maqya muiq nga de, arlawq. Aermawf-eu nar muiq-eu laer aer-eu heu-aq, aqlaf nae nyaef-aer aqlaf nae sawr-aer gar taef aer-eu maqngeur. Khaqmae nae ngaeq gar jir aer-eu geuf le, myavnuiv nae haw gar jir aer-eu geuf le, arlawq. Heu ghovshaw maqlor. Aqli deuq ghovshaw maqlaq? Heunav taef jeq ngaeq ngaeq-aer shaq nga maqngeur-a de, heunav taef maqngeur-a, arlawq. Teumirnae heu yawkhav khav-aer bi yanr mawf nya. ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย คิดว่าภาษาอาข่าด้วย เมื่อเราบอกว่าความรัก เรามีคำเดียว แล้วก็บางครั้งเราสับสน เพราะว่ามี จริงๆ มีความรักหลายแบบ Paqlav paw maqaer, taq-aer paw maqaer, aqkaq paw maqaer, gaq-eu jeq laer tiqdawq jav-eu taef mir-a lawr, arlawq, gaq-eu jeq laer. Aerkhawf ni-a gaq-eu laer aer-eu heu-aq, ghawqmya dzerdzaq-anr jav nga, ghawqmya dzerdzaq-anr, ghawqmya jeq lawr, ghawqmya jeq jav nga, arlawq. ภาษากรีกมีสี่คำเป็นความรัก แล้วก็เมย์จะสอนแบบเดียววันนี้ เพื่อจะช่วยคุณเข้าใจความรักไม่เหมือนกัน Nymrcif aryamq zmq nae arlawr, Heqlaqsar dawq oeq dawq jav nga. Heu gaq-eu oeq jeq laer aer heugar nae tafler-awr nae arlawr, Heqlaqsar dawq nae heu yawnymr nymr laer aryamq zmq nae aqduimaf-anr ja shaw ma de arlawr, gaq-eu jeq khoer tsaq-eu gaq-eu jeq aqjox gaq nga laer lawr. ความรัก storge เรียกว่า storge เป็นความรักครอบครัว เป็นความรักที่เราได้รับสำหรับพ่อแม่ของเรา แล้วก็พี่น้องของเรา Heugar ardanqbae gaq-eu jeq nar storge laer aer-eu heu lawr, aqduimaf-euq zawqjir-euq lafkhoer nae za-euq gaq-eu jeq, zawqjir-eu lafkhoer nar beu aqma aqda aqyuif aqnyir ardov aryuif heudeuq nae za-euq heudeuq lafkhoer jav-eu gaq-eu jeq lawr. ความรักที่สองเป็น phileo phileo เป็นความรักมาจากเพื่อน ไม่เป็นครอบครัว storge เป็นครอบครัว phileo เป็นเพื่อน Ardanqbae-eu heu nar yawfjir-euq nga arlawr nar, nyiq hmq tiq hmq nar phileo laer kur nga arlawr heu nar, cawq gaq-eu oe jeq cawq cawq-eu lafkhoer gaq-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu arlawr. Cawq lof-aer gaq-eu lawr cawq lof-aer. ความรักที่สามเป็น eros นี่เป็นโรแมนติก นี่เป็นผู้ชายผู้หญิงที่รักกัน Smr jeq tiqjeq nar eros laer kur nga arlawr heu nar aqbur hawr aqli gaq-eu jeq. แล้วก็สุดท้ายเป็น agape agape เป็นความรักมาจากพระเจ้า เป็นความรักบริสุทธิ์ที่สุด คุณไม่ต้องทำอะไร ได้รับ แต่พระเจ้ารักเต็มที่ Oeq jeq tiqjeq nar agape laer kur-eu gaq-eu jeq pyeuf nga lawr. Agape laer aer-eu gaq-eu heujeq nar shawrjaev ni ghae-eu gaq-eu jeq-anr aermawf-eu nga arlawr. โอเค แม่จะอธิบายบางสิ่ง เมื่อคุณแม่มีท้องกับคุณ คุณแม่เป็นคนแรกในชีวิตของเราที่ให้เราความรัก อ่านก็ได้ Arcuiv oe jeq arcuiv ja shaw mawfnya lawr. โอเค โอเค เด็กๆ หันมาทางนี้สิ Teunav nar taqngaeq-awr le, jeq maqgaq dzaq-ar nya-iq. Gar maeqshi jawr deuq-awq maqgaq-ar nya. Irkanr paw jawr nae haw deuq-awq maqgaq ler nga arlawr. Nawmaf-anr gaq le mir-a lor. Ok, haeq heulof-aer heulof-aer ciqcur sani jawrnaeq laf de arlawr. Ghawqmyanrni aryamq maqzmq arlawr. Aermawf-eu nar gaq-eu jeq laer aer-eu za danqbae-euq aqgeu ngae za ngaq aernar, aqduimaf aqma uqma lafkhoer jawr ngae, aqsurghaq gaq-eu jeq za ngaq. Haeq lof-aer ngae aerkhof lawr, aqsurghaq gaq-eu jeq za ngaq laer. Ok, aqma-euq gaq-eu jeq za-euq arlawr. เมื่อเราอยู่ในท้องของคุณแม่ ถ้าว่าแม่ตื่นเต้นจะมีลูก เราสัมผัสความรักเมื่ออยู่ในท้องแม่ Aqdui ha arlawr, aqma uqma lafkhoer jawr ngae, aqma ghaq laqkhaq caer nga, ngar zaq pi ler mir-a-ir, ngaq-euq zaq heu-anr zawr gaq nya-ir laer aer ngae tiqjawr, aqma-euq laqkhaq caer jeq khoer aqsurghaq za ngaq. Za ghaq za-euq. แต่ปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าว่า แม่อายุน้อย เป็นวัยรุ่น ยังไม่แต่งงาน แล้วก็มีท้อง แล้วก็รู้สึกว่า โอ๊ย ไม่อยากมีท้อง ไม่อยากมีท้อง โอ๊ย หน้าแตก ไม่อยากมีท้อง เราจะสัมผัส แม่ไม่ตื่นเต้น แม่ไม่รักฉัน รู้สึกทอดทิ้ง Nar, aqma ghaq zaq piler ngaq. Aerkhawf ni-aq zaq piler-euq khoer maqdan lar-euq minav-aer, haqngeur ghaq naeq-aer yuf yuf-aer yuf jeuq-eu nae, aqda aqgeu ghaq maqsiq, sanqbof maqpar dzaw-ir nya, aqcawq-anr khawf ya safdawr, zaq jawrle mawf mae lafkhoer, maqjawrle mawf-aq, nuima paer-eu jeq noeqshaq-eu jeq dawqtawvluf aqsur aqzaq nga nar, zaq ghaq. ถ้าว่าแม่ พ่อเป็นคนขี้เหล้า พ่อเป็นคนขี้ยา บางทีแม่กำลังคิดถึง โอ้ เครียด จะมีลูกอีกหนึ่งคน จะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เราไม่ได้รับความรัก แต่เราได้รับความเครียด Nar khoertaef-aer maqngeurni, aqma hawr aqda laer jawrgar nae aqma ghaq zaq caevler-awr, aerkhawf aqda ghaq yapir dawr jirbaq dawr tiqjawr jir yaef maqbeur, aqma ghaq laqkhaq caer caer daef nya mae lafkhoer, uir ngaq haqjir aqjir baq yaef yaef-awq le nga khoer lof daef nya mae-aq. Ma, noeqshaq khanqlanr khoer aqsur aqzaq nga nar, zaq. แล้วก็ถ้าว่าครอบครัววุ่นวาย เราเข้ามาในโลก แล้วก็บางทีพ่อแม่ไม่รู้ให้ความรักยังไง เพราะว่าไม่มีใครให้พ่อแม่ความรัก Khoernav maqtser hae aqduimaf daefle dzeur nae arcuiv noeq nya lar, aqma aqda yawqnan navluf cae-eu yamawr ngae tiqjawr, aqma aqda aqdui-anr gaq-eu jeq aqjox bif-eu laer maqsiq nya nga khoer, aqyawf ha jir ni maqza haw-euq mir-aer. Nar aqdui ha jir ni aqjox bif-eu laer par siqnya mir-a laq? Maqsiq nya, gaq-eu jeq aqjeq-a laer maqpar siqnya sawq beu. ความรัก Storge เป็นความรักที่สร้างฐานเพื่อชีวิตของเรา เมื่อฐานไม่ได้รับความรัก บางทีฐานของเราไม่สมบูรณ์ Teumirnae aerlawr Storge laer aer-eu gaq-eu jeq heu hmq-aq, dawqpaeq duqpur pyeuf nga. Yawqjeq navluf-eu gaq-eu jeq-eu khoer oeq jeq-eu dawqpaeq duqpur, heugar hmq maqzif-eu ngeur nar aqjeq pyeuflar-a? Zif mae laq? Maqzif-a. แล้วก็สุดท้าย ฐานของเราหัก หรือบางทีไม่มีชิ้น เพราะว่า แล้วก็ใจของเรารู้ เราหักบางสิ่ง เราไม่ครบบางสิ่ง ใจไม่รู้สึกอิ่ม Teumirnae uqshoe dawqpaeq duqpur khoer maqzif-eu mirnae aqduimaf-euq nuima lafkhoer maqdaev ni maqbyan ni tiqjeqpaq yawjawr navluf maef-eu lof-aer jav-eu khoer-aq, pulov pav-ir shav-ir taq-euq mirnae lawr, maqtawf mirnae lawr, maqtawf mirnae. Okay, so Storge เป็นความรักแรกที่เราได้รับมาจากพ่อกับแม่ แล้วก็หลังจากนี้เราเริ่มเล่นกับเพื่อนในหมู่บ้าน แล้วก็ไปโรงเรียน แล้วก็เราเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อน แต่เพราะว่าเราไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่ หลายครั้งเราจะมีเรื่องกับเพื่อน แล้วก็นี่เริ่มแตก โอ๊ย ขอโทษ ขอโทษ โอเค พูดนี่ก่อน Heugar arlawr, ardanq bae-eu gaq-eu jeq heu maqtawf jir yawpav yawshaq-aer ghae-eu baqda mirnae, tiqnan keuvlar ngae aqduimaf huiqlar beu lawr, ya huiqlar beu. Sanqbof dzaw-ir, cawq dzawrlar ngae tiqjawr, cawq deuq naeq-aer gaq-ir-eu laer aer ngae-aq, gaq-eu jeq bif-eu khoer, byan-anr gaq-eu jeq bif nya nga laq? Byan-anr gaq-eu jeq bif nya nga laq? Maq, aqjeq mirnae nar dawqpaeq duqpur-anr nae maqbyan ni pav-ir taq dzeur-euq mirnae. เด็กที่ไม่ได้รับความรักมาจากพ่อแม่ เมื่อไปโรงเรียน หลายครั้งอยากทะเลาะกันกับทุกคน ไม่พอใจกับทุกคน ไม่ยอมให้คนอื่นมาอยู่ชิดๆด้วย Teumirnae arlawr haeq gar danqbae gar nae zawqjir-euq gaq-eu jeq-anr nae yawmuiq muiq laer maqhuiqlar-euq zaq, aqsur-aq naeq-aer jawr ni maqjawr nya. Aqcawq-anr garkawv pov gar dur, aqcawq-anr yawlaeq taef-aer pov gar dur, maqngeur nar tiqghaq naeq-aer maqkeuq ler nya, aqmyawf cae dzaq, aqmyawf daeq cae dov, aer heu dovlar. บางคนไม่ทะเลาะกัน แยกตัวอยู่คนเดียว ไม่เข้าไปกับคนอื่น เพราะว่ากลัวเขาจะไม่รักคุณ แล้วก็ดีกว่าอยู่คนเดียว Tiqghaq nav nar, iqdaeq iqcae maqdov ya, maqcae dzaq ya, aerkhawf tiqghaq naeq-aer maqkeuq ler-a, yawqha taef-aer jawr-a nar, aqcawq naeq-awr maqcawq-ir, aqcawq naeq-awr maqbi cawqlar laer, yawqha taef jawr-aq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-anr maqbi lavnar mawf mirnae. เด็กหลายคนที่ไม่ได้รับความรักมาจากพ่อกับแม่ แล้วก็เมื่อไปโรงเรียน ไม่มีเพื่อน รู้สึกว่าทุกคนอื่นมีเพื่อน แต่ฉันไม่มีเพื่อน เรา storge ไม่ อุ๊ย storge ไม่สมบูรณ์ แล้วก็ phileo ไม่สมบูรณ์ด้วย Nar teumirnae arlawr, aqgar dawqpaeq heu hmq maqzif-eu baqda mirnae, sanqbof dzaw-aer ngae aqcawq naeq-awr maqkeuq ler nya. Khoer aqjeq mirnae nga nar, aqgar phileo laer-eu gaq hmq khawf, maqbyan nya-ar beu gar hmq nae maqbyan mirnae, hmq yawpav mirnae yawpav jeq bitsaf laf-euq ghae beu arlawr. Okay แล้วก็เมื่อเราทิ้งเป็นวัยรุ่น โอ้ ตัวของเราเริ่มเปลี่ยน แล้วก็เราสนใจผู้ชาย ผู้หญิงเริ่มสนใจผู้ชาย ผู้ชายเริ่มสนใจผู้หญิง แล้วก็เราคิดว่า โอ้ เมื่อมีแฟน ถ้าว่าได้รับแฟนหล่อๆ สวยๆ เขาจะรักฉัน แล้วก็ให้ฉันรู้สึกอิ่ม Nar uqshoe aqma aqda-eu gaq-eu jeq khawf maqmuiq nya or-e, cawq naeq-aer khawf maqkeuq ler nya nya or-e, haeq tiqnan zaqguq guq lar nae, nawr mawf-eu ghaq nawq-anr myavnuiv laer janr hawlar-eu ghaq maqngeur nar, nawq-anr laer janrnaeq-eu ghaq-anr bae, nawr cawqcawq dzeur ngaq deuq arnyaf nyiq ghaq miqkhaq zaqkhaq khaq ma laer aer nae, heughaq nmr ngaq-anr dawv byan naeqlaf mae laer, aqli jir ni aqbur ngaq-anr dawv byan naeqlaf mae, aqbur ghaq jir aqli ghaq ngaq-anr dawv byan naeqlaf mae laer noeq nae, cawqcawq taf dzeur ngaq nar. แต่ปัญหาเป็น เพราะว่าเราไม่เป็นคนสมบูรณ์ เราไม่ได้รับความรักมากเท่าไหร่มาจากพ่อกับแม่ ไม่รู้เข้าไปกับเพื่อน เมื่อพยายามมีแฟน จะมีเรื่องตลอด เพราะว่าเรายังไม่สมบูรณ์ Aerkhawf ni-aq, uqshoe miqdaf yaqdaf miqkhaq zaqkhaq yawkaq gaq-eu khoer byanlar nya mae laf aernar maqbyanlar nya. Aqjeq mirnae, nawq-eu dzoeqdzaq yawpav pircan-anr beu, yawpyaeq pircan-anr beu, ngeur mir-a laq? Yawpav yawpyaeq khoer biftsaf nya-anr taef beu, yawmuiq maqpar biftsaf nya beu. สุดท้ายว่าเรารู้หักบางความรักมาจากพ่อแม่ เข้าไปกับเพื่อน อุ๊บ แล้วก็เราพยายามใช้ eros ให้เราอิ่ม eros แฟนรักษาใจของคุณไม่ได้ มีความรักอันเดียว ขอโทษ อะ ความรักของแฟนรักษา storge กับ phileo ไม่ได้ Teumirnae arlawq, heugar aqbur aqli-euq gaq-eu jeq heu yur-awr nae, gar dawqpaeq duqpur heu nyiq hmq-anr lavsav le, dawvbyan le, lavlanq le, taentir le, maqpyeuf ler nya arlawq, maqpyeuf ler nya. แม่เห็นหลายคน เป็นแฟนกันกับคนนี้ แล้วก็แยกกัน แล้วก็เป็นแฟนกันกับคนนี้ แล้วก็แยกกัน แล้วก็น้อยใจมาก ทำไมไม่มีใครรัก ปัญหาเป็นท่านไม่สมบูรณ์ คุณไม่พร้อมมีแฟน Ghawqmya ghaq-anr yamawr-euq ghaq, heughaq naeq-aer cawq ghaq-anr nae byaerdzae, heughaq naeq-aer cawq ghaq-anr nae byaerdzae, khoerghaq naeq-aer cawq ghaq-anr nae byaerdzae, yawqhar yawqha ngar mar-aq cawq nae bi byaerdzae-eu laer daefle-euq nga laer maqsiq. เกิดมาเพื่ออกหัก เกิดมาเพื่อถูกทิ้ง เกิดมาไร้ค่า yawqhar yawqha lawq. Aermawf-eu nar aqjeq mirnae heudawq dovlar nga nar, haeq gar nae danqbae gar nae maqbae tsaq-euq baqda mirnae pyeuflar nga khoer. แล้วก็คนที่มีแฟนหลายคนแล้วตัดสินใจไว้ใจคนอื่นไม่ได้ ทุกคนเป็นคนไม่ดี แล้วก็เราไม่เห็นจริงๆ ปัญหาเป็นเราด้วย Nar teumirnae haeq lof-aer ประสบการณ์ jav-eu deuq nar, gaq-eu jeq teu-aq ความรักไม่มีจริง laer par dovlar mae lawr. Arlawq, คนจริงใจไม่มีในโลก laer maqsiq siq-aer dovlar mae lawr. Arlawq, haeq lof dovlar ghaq nar beu tiqghaq-aer nuima maqtaq nyani, ตัวเองเป็นที่พึ่งแห่งตนเอง laer maqsiq, กูเป็นที่พึ่งแห่งกู laer maqsiq dovlar mae lawr. Arlawq, ngar mae-aq. ความรักของพระเจ้า Jawr jeq-a gar jawr jeq-a. ความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่รักษาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แล้วพระเจ้าอยากปล่อยความรักในชีวิตของเรา ช่วยเราเป็นคนสมบูรณ์ Teumirnae arlawq, haeq gar gaq-eu jeq agape laer gaq-eu jeq heu, shawrjaev ni ghae gaq-eu jeq heu, aqduimaf-euq nuima yawpav yawshav ghae-eu dawqpaeq duqpur-anr gar nae lavsav nya-eu gaq-eu jeq heu tiq hmq jav-eu taef nga. เมื่อเราเปิดใจให้พระเจ้า เห็นไหม ก่อนเราแตกไม่สมบูรณ์ ความรักของพระเจ้าจะรักษาให้เราเป็นคนสมบูรณ์ เพื่อเมื่อเราพบนางเอก เมื่อเราพบพระเอก เราให้ความรักสมบูรณ์ได้ Aqdui ha Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf ngae tiqjawr arlawq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq shawrjaev ni gha gaq-eu jeq baqda mirnae, khoerpav nae narluf-eu jeq khoer dawqtawvluf lavtaq nya nga tiqpov uicuiv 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 uicuiv-aer. Aerkhawf nawr ya hageuf nga de. Miqyaer aqduimaf-anr cawba nya-eu jeq-anr hageuf-awr nae hawr-eu, arsaq saqlar ngae-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq, nawr gaq-eu ghaq, nawq-anr gaq-eu ghaq, yamawr ngae tiqjawr, daef taf jawr taf gar gardzaq garkawv maqjav ni daef nya ni gharduq lawr. เกือบทุกคนในห้องนี้ ทุกคนเห็นใจไหม เห็นไหม ค่อยชัด คิดว่าเห็นที่นี่ Nuima mawrlar mir-a laf jeq arbar heubar. เรามีชิ้นที่หักที่ออกไปแล้ว ฮะ แล้วก็พระเจ้าอยากเข้ามาในชีวิต แล้วก็ช่วยเรารักษาทุกสิ่งทุกอย่างที่แตกแล้ว พระเจ้าอยากให้กลับมา เพื่อเมื่อแต่งงานจะเป็นภรรยาที่น่ารัก เมื่อแต่งงานจะเป็นสามีที่ดูแลภรรยาดี แล้วก็ให้ความรักที่ดี Teumirnae arlawr haeqgar pav-ir taq-euq nuima-anr bae laer lavlanr taq-euq heu pav-ir taq nga lawr. Baqmawr lar taef arlawr. Miqyaer-aq haeq heu lavsav mawf nga. Aqduimaf-euq nawq-eu ngaq-eu gaq-eu jeq-anr nuima-anr lavsav-awr, nyiq ghaq yawkaq dzoerle ngae tiqjawr, shawrjaev ni ghae-eu gaq-eu jeq nae gaqnya ni, shawrjaev ni ghae-eu gaq-eu jeq nae nawr gaq-eu ngeur nar, maeqhu paw nawq-eu maqshir tiqzir nawnyaf nyiq ghaq yawkaq yawmuiq jeq taef-aer yamawr nga khoer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef ngae tiqjawr, nawr maqja tsaq nya-eu tiqjeq maqjav nga. Gardzaq garkawv dovlar khawf, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu baqda mirnae Miqyaer cawba luf nga. คำอธิษฐานของบ้านสดุดี ทุกคนที่ทำงานที่นี่ ทุกคนที่เข้ามา พระเจ้าจะรักษาใจของคุณ นี่เป็นเวลาที่รักษาใจ แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือ คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะหาแฟน Yaerdawq khawqnymr-euq arpyar hawr-eu guiqlanq shardawq-aq, jawrnar tir heugar yaerdawq khawqnymr bae jawr nae gar mrluf-eu deuq-anr maqaer, yaerbof dzawzaq deuq gharduq maqaer, zaqdeuq gharduq maqaer, guiqlanq shar caw-eu tiqjeq aqjeq nga nar, heugar kharjawr yawqghaq navluf Miqyaer nae nuima lavsav-awr puirpyaeq-eu jeq zani laer, heu-aq arpyar daq-awr nae, yaerdawq khawqnymr arpyar pyeufle. Nawqha heugar bijawr le-euq heu-aq, tiqghaq tirghaq myavnuiv nae guirbeuv bibeuv-awr, tiqghaq tirghaq myavnuiv nae gaq-eu arcav nae laer bif-ir biflar bif-ir biflar bijawr-eu maqngeur. Tiqghaq tirghaq miqdaf bicanr le-awr bisheuq danqdzaq gharduq maqngeur-a arlawq. เราไม่ได้มีกฎระเบียบไม่ให้คุณมีแฟน เพราะว่าเราใจดำ เรามีกฎระเบียบไม่ให้มีแฟน เพราะว่าเรารักคุณ เรารู้คุณยังไม่พร้อม แล้วก็อยากให้คุณพร้อม เพื่อหนึ่งวันเราจะไปพิธีแต่งงาน แล้วก็ฉลองกับคุณ เพราะว่ารู้จะมีครอบครัวสมบูรณ์ Yaerdawq khawqnymr yanrtaq khoftaq yaqkhaq miqkhaq maqya taq de. Nawr yaqkhaq maqya jawr-a, nawr miqkhaq maqya jawr-a laer zanrtaq khoftaq jav-eu heu-aq, ngamaf nuima doer mirnae maqngeur de. Ngaqha nuima doer mirnae maqngeur, nawqha gaq gar janr lavtsoeq lar nga laer lavtsoeq mawf mirnae maqngeur. Aerkhawf nawmaf-euq gharduq yawmuiq muiq laer yawshawr shawr laer aryamq tsaqlar gar keuvni daef keuv nyani aqjox-aer cawba paq nga laer heu-aq arpyar pyeufle. Arlawq. เมื่อแม่แนนซี่เป็นเด็ก ทุกวันวาเลนไทน์ เมื่อมาที่ห้องครัว แล้วก็จะกินอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียน แม่ของฉันจะเตรียมบางสิ่ง แล้วก็บอกว่า Happy Valentine แม่บอกว่า แม่จะเป็นวาเลนไทน์ของลูก ทิ้งไว้แล้วเมื่อลูกโตแล้ว จบเรียนหนังสือ แล้วก็มีแฟนตัวเอง Aqma Nancy yawzaq-anr ngae, yawqjawr navluf Valentine har keuvlar ngae, hawqdzaq dzaq nymr ir-awr, aqyawf aqma naeq-aer tiqkawv lof-aer hawqdzaq taf ngae tiqjawr, aqma Nancy-euq aqma nar khar nawq-anr heulof-aer tiqjeqpaq janr nae, aqbur-or, haeq aqma nawq-eu gharduq Valentine pyeufnaeq ma de. Nuisawr paeq nawr huiqlar-awr, aryamq tsaqlar-awr nae, nawq-euq zaqkhaq maqjawr lar-euq khoerkeuvni, aqma nawq-eu gharduq Valentine pyeufnaeq ma laer tiqjeqpaq janr nae bifnaeq laf-a jer. แล้วก็แม่เริ่มประมาณ 3 ปีที่แล้ว แม่ตัดสินใจ แม่จะเตรียมบางสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ให้เด็ก แล้วก็ให้นักศึกษา แล้วก็บอกว่าในเวลานี้คุณไม่มีแฟน แต่แม่จะเป็นวาเลนไทน์ที่จะให้ของขวัญเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็บอกว่าแม่รักลูก แม่อยากเห็นเก็บลูก เก็บตัว เก็บใจ เพื่ออนาคตเมื่อมีแฟน Teumirnae aqma jir ni arlawq, aqduimaf-anr bae lawr. Aqduimaf-euq gharduq Valentine pyeufnaeq ma de. Iqnan-aq nawr zaqkhaq taq-eu aryamq maqngeur-a. Aqma-euq gaq-eu aqma-euq Valentine heugar jav mae de laer bif-eu laer laeqhmq taq maqjer de yawqha navluf-anr lawr arlawq. ไม่อยากให้วันวาเลนไทน์มา แล้วก็คุณสงสารตัวเอง ไม่มีแฟน อยากมีแฟน ฮะ บอกว่า โอ้ ฉันมีวาเลนไทน์แล้ว แม่แนนซี่ให้ของขวัญวันวาเลนไทน์แล้ว Valentine arnan keuvlar ngae ngar mawr-eu zaqkhaq maqjawr nya-aer, cawq lor-eu hmq-anr cav maqbif naeqlaf nga-aer, siqloer maqbif naeqlaf nga-aer, jeq-eu jeq maqjav nga-aer, zaqkhaq maqjawr nya-aer, taqpar aer. Aqjeq za dzeur-aq? Aqma Nancy nae bifnaeq laf dzeur, aqma Nancy aqduimaf gharduq Valentine pyeufnaeq laf mae arlawr. แล้วก็ 1 วัน เมื่อจบเรียน คุณจะมีวาเลนไทน์ที่รักพระเจ้า แล้วก็รักคุณ แล้วก็คุณเตรียมของขวัญให้วันวาเลนไทน์ได้ Tiqnan keuvlar ngae-aq, nawr sanqbof dzaw jir arsaq yawmuiq-aer saqmuiq-awr aryamq tsaqlar-euq ngeur nar, nawr laeqhmq naeq nya mae. Nawr gaq-eu ghaq nawr ya tanqpuq mae, 100% ya tanqpuq mae arlawr. โอเค แม่จะอธิษฐานเพื่อทุกคน เพราะว่าไม่อยากให้กินที่คริสตจักร เราทำไลฟ์ไหม ตอนนี้ทำอยู่ใช่ไหมคะ โอเค เราอยากขอบคุณทุกคนที่ร่วมกับเราคืนนี้ อยากบอกว่า Happy Valentine's Day แล้วก็เราจะอธิษฐานปิด แล้วก็แจกขนม Valentine arnan lafkhoer laqkhaq caer-awr laer kanr paw jawr nae hawluf yawqghaq navluf-anr aernaeq mawf mir-a de arlawr. Heugar nae nar ngamaf nymrcif-eu gharduq arsaq saq ma aqyuif aqnyir deuq arlawr nar, aqgar guiqlanq shar ghaq nar ngaq pyaeq irkar-awr ขนม bir-awr ghaqnaq bi naq-ir jir ma arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf laer aernaeq ma arlawr. แม่อยากอธิษฐาน พระเจ้าจะช่วยเราเก็บใจ เก็บตัว ทิ้งเวลา เราพบคู่ชีวิตของเรา พบคู่ชีวิตของเรา Teumirnae nymq-mr aqma guiqlanq shar ma jer de arlawr. Aqduimaf yawqghaq navluf shawrjaev ni nuima taq-awr, shawrjaev ni yawqha-euq mawrdo siqsaq-anr aqcawq-anr maqbi toeqciv lar. Shawrjaev ni nawr daefnya jawrnya ni gharduq nar saqsaq muiq gar keuvni lawr nawq-euq daefzir nawq-euq miqsawr yawzaq bawlar gar keuvni gharduq arlawr. Aqma guiqlanq shar ma jer nymrcif aryamq lafkhoer. ทุกคนเตรียมใจอธิษฐาน โอ้ พระบิดาเจ้า เรารู้เป็นความรัก และก็น้ำพระทัยของพระองค์ เรียกทุกคนในห้องนี้ มาอยู่ที่มูลนิธิ พระองค์รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ตั้งแต่อยู่ในท้องของคุณแม่ รู้ใจของทุกคนในห้องนี้ แล้วก็รู้ขาดอะไรบ้าง พระองค์คนเดียวที่รักษาใจของเราได้ ฉันอธิษฐาน เวลาที่เขาอยู่ที่เยดาขนมจะเป็นเวลาที่รักษาใจ เมื่อเขาเสร็จที่เยดาขนม เขาจะเป็นคนสมบูรณ์ เขารู้คุมตัวเองได้ เขารู้รอแต่งงานก่อนมีเรื่องเพศ แล้วก็เขาจะมั่นใจพระองค์อยู่กับเขา พระองค์จะเตรียมคู่ชีวิตให้เขา ในเวลานี้เมื่อกำลังรอที่มีครอบครัวตัวเอง เขาจะไว้ใจพระองค์ แล้วก็พึ่งพาพระองค์ พระองค์จะรักษาใจ แล้วก็นำชีวิต แล้วก็จะช่วยเขาเป็นคนสมบูรณ์ เพื่ออนาคตเมื่อมีครอบครัวตัวเอง เราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทำในชีวิตของเราแล้ว แล้วก็เราตื่นเต้นสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์จะทำต่อไป เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน โอเค เมย์จะอยู่ที่ประตู แล้วก็ให้ทุกคนขนมมากำลังออกไป Dawqcawq puq ma, ngar saqlaq maqbur dzaq pyeuf tser, aqma deuq-eu danzar nae, aqdui aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr aqma yawbui-anr tafler-awr nae, kurcawq lar-euq ma. Nymr heugar keuvlar-eu nyiq siq bala-anr ghaq 13, 14, 15-anr aqma yawbui jav ma. Yawbui heu aqgar bui nga laer ngeur nar, haeqgar yaerdawq khawf nymr-anr bui ma. ไม่น่าจะมีอะไร โอเค Tsuifnuiv khof-eu garkawv uqdzan nar, tur-awr yawshaef bya-awq laer taq-euq ma. Yawshaef bya-awq laer aer ngae, heu aqdui yawqghaq nav yawmuiq jeq mr mawf mir-a. Aerkhawf ni aqduimaf maqmr nya jeq jav nya lawr. Aerkhawf ni haeqgar yawbui heugar aqdui Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq-anr ghoe-awr nae, aqdui yawshaef bya-awq, guiqlanq pyeuf-awq laer heu yawqha daefzir-anr maqaer, yawqha-euq zawf-eu jir-anr yawshaef bya nya guiqlanq pyeuf nyani maqaer, Kalizaq mur-anr guiqlanq pyeuf nyani yawshaef bya naeq nyani maqaer, yawqha aqyuif aqnyir jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr yawshaef bya nyani, guiqlanq pyeuf nyani, yawmuiq jeq mr nyani, aqyawf-aer janr-awr nae yabya naeq nya zaqmr naeq nya-eu nga laer yawqha daefzir-anr nae mrdov laf nyani gharduq, iqgar yawbui heugar aqoe-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf le-awq laer, tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. Aqdui aqma deuq-anr nae zaqmiq aqbur yawqghaq navluf-anr yawbui heugar oe-awq. Ghaq 13 ngae nan, naqliq 8 laf khawf-anr nae naqliq 12 laf-anr keuvni tsawrmyanr dawv-awr, heugar nae nar aqduimaf hawq dzaq-awr, hawq heubymr nar aqduimaf irkanr nae laeqhmq-awr nae oe ma. Aqjeq mirnae lor nga laer ngeur nar, aqduimaf armyav ghaq oe-awr nae, aqyawf-aer awqnyoer janr-eu khoer khawfni, aqyawf janr nar tsaqler-a laer khawf maqsiq nya uqtaf, nar aqduimaf tiq ghaq tirghaq khawf cawqcawq taf mawf-eu mirnae, dzaqbyawr hmq tiq ghaq tiqjeq cur nae tiqkawv lof dzaq tafler-awr cawqcawq taf-euq jeq pyeuf ma lawr. Heugar nae nar naqliq 1 laf-anr danqbae-awr nae par bui tsaf lef ma, yawbui heu gharduq. Nar aqma yawbui heugar oe ngae aqdui aqjeq ya laeqhmq lef nga laer ngeur nar, tiq arbui hawr nae uqghmq hawr nae javghaq javlur lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, pyur 300 baf aqdui dzaqpoeq dawrpoeq heugar heumyav nan yadzaq gharduq pyur 300 baf laer za laeqhmq lef-euq mae. Mirnae yawqghaq navluf-anr aqma yawbui heugar oe-awq laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav de.